قناة أبو عمران المباركي تقدم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taalar hár niyamotor mazé Allar cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye añáráre Allar bonda ólottu hodún Allaye bonda ól basi loiyé dé, ze bonda ól Allah tabaraka wa taalare hális ebadot gorí za, Allaye añára hé bonda ólor bútore rakók. Allah tabaraka wa taalaye añáráre Allare dhoora de, Allare mane de, Allar córiyotore mani za de, Allar dinore mani za de, nomaz fori za de, Allare razi rakí za de, héndilla bonda ólor bútore banok añáráre. Allah tabaraka wa taalaye añáráre moribar cómot kolma nosib gorók. Allah tabaraka wa taalaye añára moribar cómot Allah razi ó de héndilla hálotor mazé Allaye añáráre wafat gorók. Toban añára suraye Sadot bout halakat loi zai. Gelde halkar mazé Hozorot Ayyub aláihis salatu wassalamor akhbar ól lowa zaiyén, ahwal ól lowa zaiyén. Tóile aziya yar baade Allaye hoódde, واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Tóile Ibrahim aláihis salam ibá honnúa? Hondilla nobi Ibrahim aláihis salam? Ibrahim aláihis salam ajib nobi. Kiyólla ajib nobi de? La Yahudiye Ibrahim aláihis salamore gail di zar, au tecarai zar, au tonkis gorí zar, wala Nasaraye héndilla gorí zar, wala Musolmane héndilla gorí zar. Ar duniya yiánor mazé Ibrahim aláihis salam baade ar honó uggúa nobiye monzilot íba no fa. Yáni uggúa nobire hodún ummote mani zarer, ar hodún ummot óle tecarai za. Ar hodún ummot óle ar hodún maincé bonnai gorí za. Lakin Ibrahim aláihis salam, Yahudiye hoóde íba añárar, Nasara óle hoóde íba añárar, Musolmane hoóde yó hondilla Allaye hoódde héndilla Kuranot. Allaye hoódde, ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Ibrahim la Yahudi dekkíl, wala Nasara dekkíl. Arek zagat hoódde Allaye, وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Tourat, Injil iín nazil óiye de Ibrahim aláihis salam baade. Keéngorí Ibrahim Yahudi óibo, keéngorí Nasara óibo? Te e monzilot íba faiyé keéngorí? Fura ummot ól zedún guzori giyói Ibrahim aláihis salam baade, beggún Ibrahim aláihis salamolla bála yad raké. Ibrahim añárar mani, Ibrahim gom, añárar kuwalai. Gom hámaha añárar buli no hoiyum né. Te e monzilot íba faiyé keéngorí? Allattú magi zaiyén, Allah tabaraka wa taala di giyé. Allaré hoódde, واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ó Allah, añí moronor baade duniyair mazé Allah háñsa zoban raikkó, háñsa zoban. Nobilla háñsa zoban óile hámaha bála tarif, misá zoban óile bonnai. Tóile ya Allah, añí moronor baade Allah ki raikkó duniyair mazé? háñsa zoban. Tóile Ibrahim aleihissalam wofat ói baade zedún ummot ól guzori giyé beggún Ibrahim aleihissalamor boyan gorí giyé, fozilot boyan gorí giyé, taarif gorí giyé, kiyólla? Háñsa yián Allah tabaraka wa taala ye hoó baiyé dé. Héndilla ahyanan ó, masalan, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Mokkawala ókkole hoódde, وقال الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Mucírik ókkole hoódde, Abu Zahilla, hoto Zahilla, farailla Zahilla, ín beggúne hoódde, "Yá Muhammad, tuñí nobi kuwálor, nobi hoói dawot dór, maincóre Islam ainte hoór, manúic iman aner, hoto dhoilla hálot forók ói zar goi añárar zamanat. Tóile tuáñí alamot ká dahái no faró, tuñí hoódde Saleh aleihissalam en faár siriyaré uñthni neelail, uñthni bair goijjíl. Musa aleihissalam to laçí deikkíl. Tóile tuáñttu ká kessú nái? Tuñí kessú dahó na añáráre." Te Allaye hoódde, قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Yá Rasulallah, hoóde, Allah tabaraka wa taala kolobor malik. Zaré saá ítare gumrait fela, híte honódin entú neeliyaré hók gorí kái no faré. Ar zaré saá Allaye manúic íbaré hedayotor ikká dahái de. Yáni, e hotá íba hoibar agottú sura nazil óilde Kuranot, تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahab dóngco ói zongói, hálak ói zongói. Abu Lahab jahannami, Abu Lahab iman no aníbo, íba nazil ói giyói, íte ziyata asé aijjó. Abu Lahabe kolma fori no faribó, íte aijjó ziyata, íte edún guañra gorí zai faijjé. Yiánot guañra gorí no fare, añí, yá Muhammad, tuáñralla añí kolma fori no farim buli hoódde, dór fúni sá añí kolma forira. En hoggúa kolma fori dahái no fare. E kolma fori dahái no fare de íba kudurot no ni, alamot no ni, ayat no ni, yián ká no buzór? Hétolla hoódde, قل إن الله يضل من يشاء. Ó bana far façiyaré uñthni bair ói de yián ayat buzó. Yián ítaré jahannami buli hoiyé de zoban kúli no fare de yiáno ayat no ni. Tóile Allah tabaraka wa taala Hozorot Ibrahim alaihissalam Allah ayat raikké de hondilla ila kiyamot barfan bála tarif. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Yián fozilot Ibrahim alaihissalam Allah. Añára Hozorot Musa alaihissalamor kissá e mostamot alhamdulillah deri óile loi zaiyé. Tóile Musa alaihissalamor kissár faida ki? Allaye Kuran ot kissá hoóde kissá yián bade faida asé. Saleh alaihissalamor kissá yiánor bade faida ki? Giyé de halkat Hozorot Ayyub alaihissalamor kissá yiánor faida ki? Ibrahim alaihissalamor kissáttu faida itará inor dóilla no, ar dóilla faida. Tóile oinno nobi ólor kissár faida ki? Hóde ibrot hásil on. Nobi óle hondilla mehénot goijjé, zetará niki kufuri goijjé, hálak ói giyé goi. Tóile kufuri no gorón, iman ainné de manúic ól naji óiye, héndilla iman anon kiyólla basibálla ibrot hásil gorón. Lakin Ibrahim alaihissalamor kissáttu ki? Hóde héndilla gorí Ibrahim óndilla gorí soli zon. للذين اتبعوه, etteba gorón. Tóile añára Ibrahim alaihissalamor etteba goittám, zedún nobi ól aiccé, beggúne Ibrahim alaihissalamor córiyottú kessú loiyé, ar kessú becóri, lekin Ibrahim alaihissalamor córiyottú kessú loi giyé. Bel añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fura Mokkawala jahiliyotor mazé, Mokkawalaye but fuza gorér, hoggúa manúic hókkor mazé dekkíl, hoçé dekkíl, 7 dinot dekkíl, ملة إبراهيم حنيفا. Ibrahim aláihis salamor millot. Bála Allaye hoódde añárar nobiré, اتبع ما يوحى إليك. Ibrahim aláihis salamor faida de kissár ittibaon. Hétolla Ibrahimor cánor mazé Allaye hoódde, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ibrahim aláihis salam hoódde umma. Umma mani, umma mani Kuranor mazé bout mani loi aiccé. Hozorot Musa, Hozorot Yusuf aláihis salamor kissát hoódde Allaye, وادكر بعد أمة. وادكر بعد أمة mani بعد فترة من الزمن. Bout bosór baade tar uiththé. Tóile ibá uggwá ummotor mani. إن إبراهيم كان أمة. Ibrahim aláihis salam ekzon fura hozonor fuan, hoódde guñça faraillar fuan, guñça ummotor fuan. Héndilla Rosul sallallahu aláihi wasallamor zobanar mazé hozon sahabi dekkíl, ekzon 1000or fuan. Añárar bútore ekzon hozonor fuan ekkána bútore saái de. Tuñí ekzon hozonor fuan. Yar baade ekzone, areggwá mani, Ibrahim aláihis salam ekzone, beggún zedún asé, beggúnor suwab hamai loi faijjé. Kiyólla? Hítararé dinor íkka aníbolla heros dawot. Tuñí loi añáre hozonor suwab hamai farir. Howá maincóre tuñí dawot diyaré, manúic ínoré tuáñr dawot diyaré aní faijjó. Howá manúic nuáz noforé de maincóre tuñí bíraiyóre, hoçaiyóre nuáz forai faijjó. Howá manúic cuñça hádde manúic uwá tuáñr hotár zoriya Allaye toufik diyé manúic íbaré cuñça hána eri di féle tuñí manúic íbar suwab faiyó. Howá manúic duniyai yíanor mazé hoto dhoilla hórafir mazé, burair mazé fori roiyé. Tuáñr douror zoriya, tuáñr taasiror zoriya, Allar ehsáni hámaha lage. Lekin tuáñr dour loi, tuáñr taasir loiyóre, tuáñr hotá loiyóre, híbaye burai hín eri di félaiyé. Howá maincór suwab tuñí hamai faijjó. Tóile etolla, إن إبراهيم كان أمة. Ibrahim aláihis salam nobi ól beggúnor baf. Zedún nobi ól aiccé, Ibrahim aláihis salam baade beggún Ibrahim aláihis salamor nosolottú. Bála Allaye hoódde, هو سماكم المسلمين من قبل. Foóila musolman Ibrahim aláihis salam. Ya subhanallah, hoto dhoilla monzilot ól. Bal fañssúa nobi ól, fañssúa rosul ól, ínoré hoóde ulul azm. Azm mani, añárar eçé zodi noiya gari ekkán, eçé to faár tar nai, Mokka Córif ot faár tar asé, ótfa. Hoódde ekkán furan gari loiyaré zodi tola uça fore de óile, garir mazé azm nai de óile keén goré? Hoddúr zaitó e zaga amot lamiyaré háñde sibiyaré afor uçí boilla. Háñde uçí afor de kiyólla? Uçí zaiboilla, ibáre hoóde azm. Ibá duniyabi hálot. Héndilla ebadotor mazé, dawotor mazé azm asé de, notiya de, soli zagói, gail dileyó soli zargói, dhahaçi goilleyó soli zargói, adawoti goilleyó soli zargói, ducmoni goilleyó soli zargói, bonnai goilleyó soli zargói. Kiyólla? Dawot de diyan tuáñlla no de, tuáñr tarifolla no de hétolla. Lekin maincór tarifolla de óile ka, bonnai goille dilor mazé zohóm ai zagói. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, añára ehón e zaga yíanor mazé boiccí. Añárar dhoilla hoto manúic ól hoto zagat boiyaré hoto lak lak thiañ ól hamar. Tóile zodi Allalla no de óile tuáñrattú zaga yíanot bou no forer. Kiyólla thiañ hámogói honókkan zagat zai, endilla wokto hóros gorí, thaim hóros gorí, mosjidor mazé boóiyaré Allalla noó de óile no boiccó bilkúl. Hámaha sóiyi Allalla noó maní. Hodún manúic aijjó héyalot kessú nái. Toóu ai táiyeré doró óibo, dil doró óibo. Lákin ar hodún manúic bana duniyait uaibólla, ó báiyain, duniyait uaibólla óile no aiccó. Yó ammá duniyai nái. Yó táile duniyai yó hárai félaiba, din ó hárai félaiba. Honó faida nái. Gunárit foribá. Tóile gunárit no fora fán. Aile aiyón nan bála, lekin ehlasor sáte aiccó Allah tabaraka wa taala. Allah kúci ó fán, tuáñrattú muúntu bála ham goitté mone hoó fán. Hétolla ulul azm, fañssúa boro boro nobi ól, becá becí cói giyé, becá becí dawotolla thaim hóros gorí giyé, wokto hóros gorí giyé, fikir hóros gorí giyé, becá becí dawotolla kurbani di giyé de, hár nobi óle giyé, lekin fañssúa ín beggúnottú nora bare. Ziín beggúnor zomaiyóre ek ayat hoó de Allaye, وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك، Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. E fañssúa basá nobi ólor bútore. Tóile yar baade aró ki Ibrahim aláihis salam? Hoó de Allar hólil. Ya Allah, hólil mani? Ekkán duniyabi mesal dilen, aib no dóijjo na, guccá no óiyo na. Baáz maincé añárar eçé, taban yián loiyaré honó Ibrahim aláihis salamoré no fuan hoiddé na, ekkán duniyabi hotá hoiddé bana, bana duniyabi hotá. Hodún maincé duniyair mazé hoto dhoilla lain raké. Duniyabi lain ól. Baáz morot fuainde, zeri fuainde ere, honó bou yó no, honó bóin ó no, kessú no. Ende rastar lain. Te rastar lain raikká di de góror mazé rastat honó ham gorí aileyó, góror mazé aiyóre yó goijjé de ham yíanor bafe moza yían aijjó forá no za. Bal zodi ek din dui din no dekíle, hoilla idor fora hoçé no dekílam ká. Bal ahyana mone mone boi ar añcé. Allah, kúci lage. Añcé de kiyólla? Honókkán ham óil diya monot uiththé de tálla. Bal ahyana mone mone boi ekká sinta gorér. Kiyólla sinta gorér de honókkán ferecani monot uiththé de tálla. Hén duniyar loi lagai de manúic íba, hén duniyar lain loiyóre lagai de. Guccá no yíanot. Tui ín duniyabi hálot. Honó uggúa manúic héndilla dawot loiyóre goijjé de asé né? Dawotoré héndilla ador gorí giyé de asé né? Dawotolla héndilla thaim hóros gorí giyé de asé né? Honó uggúa manúic nuwas fori aiccé, nuwasor moza ítar fúañti fúañti górot giyói né, górot zaiyóre de báiffen Allah, aijja keén cúndor gorí, alhamdulillah, Allah añáre nuwas foraillo diya. Honó uggúa maincé nuwas fori aái baade, dui din baade, góror mazé boiyóre sinta goijjé né, Allah, folana din añáttu nuwas fán kúanti ói giyé goi de hoiyóre. Honó uggúa manúic mone mone boiyóre górot aiccé né kiyólla? Hoó de aññí hodún manúic aijja nuwas foraitó loi zai faijjílam en hoiyóre. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, ín mortaba bicí boro mortaba. Hétolla hoó de Allaye, واتخذ الله إبراهيم خليلا. Fañssúa boro boro nobi ól. Fañssúar bútore duwá beggúnottú nora boro. Hoó de ze duwá niki Hólil. Tóile uggúa óiye de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar uggúa óiye de Ibrahim alaihis salam. Hólil mani insán loi insán loi misal dile, ekzonor bútore ekzon góli zon goi tamaman. Keéngorí góli zaibo? Jisim, jisim kamil. Héndilla góli zai fare. Baaz ahyanan hodún fúañijja ól, fúañijja ador óite óite ekkore hólil ói zagói. Hólil ói zagói de keéngorí ótfa? Ítattú ki mone hoó de yían, ude suk saiyóre, suke saiyóre ótfa. Tattú ki háito mone hoó de yían? Híte ki hoibó de yían? Ki fúinto saá de yían? Baaz fuainde hoó de añára boitam de garir mazé. Ekzone gari solar. Ar zone hoó de tattú ki gana fúinto mone hoó de aññí hoi fari córit nelaiyóre di. Ahyanan, íte añáre ikká sailé ótfa aññí awaz dhoóñr gorí di de hoó de awaz dhoóñr gorí di. Ahyanan sailé ótoba di de abas gura gorí de, hóde abas gura gorí di. Ahyanan sailé ekkána muúntu thani fissá thani de hóde ekkána cúndor za hotá ekkán giyói yián thani de hóde. Suk sailé ótoba. Ya Allah, héndilla ador ebbere. Gana loi. Tóile duniyair mesalot Kholil hóde ekzonor bútore ekzon héndilla gorí goli zon de. Allah tabaraka wa taala insánore mortoba uggúa diyé de Kholil mani tamaman insán loi insán loi de héndilla corot no. Kiyólla corot no de? Bale héndilla ói no faribó. Kiyólla no faribó de? Allah tabaraka wa taala hár insáne ki goríbo de yián goríbar agottú hoi farer Allah. Insán Allaye ki goríbo de yián kessú hoi no fare. Faribó né insáne? Abadan. Tóile insán loi insán loi ahéri mortoba ibáre hoó de khulla. Endilla cokol zibá niki hoó zaiyé. Lekin Allah loiyaré Kholil bananor mazé cokol ibá nái. Lekin ki asé de? Mortoba asé de. Adoror mazé zaite zaite hétolla hodún hoó de añára acek. Bal ahyanan hodún maincé hoó de añára nobir acek. Ó bái, ó murobbi, acek mani ki hoi faron né? Acek mani bura niyote ador gorón. Hétolla hoó de acek macuk, Leila Mojnun hoto dhoilla hoó de. Ecko hoó, macuk buli hoó, no hoó añárar zobanot. Arobiye hoó zendilla hoó, añárar zobanot endilla. Acek macuk, bura niyote ador gorón. Ibáre hoó de acek macuk. Toi nobir acek keéngorí óibi? Hotá yián sóiyi no. Nobir ador gorónna, nobir hábib boinno. Hábib nobi añárar. Añára nobiré muhábbot gorí. Nobiré acek gorí de no. Nobiré muhábbot gorí de, sallallahu alaihi wasallam. Allaré muhábbot gorí de. Honó Allar acek honikka ói no faribá. Lofzó híba sóiyi no. Innama añárar bonda ókkol Allah tabaraka wa taalar hábib, Allar nobir hábib, Allaré ador gorón, Allar nobiré ador gorón, Allar dinoré ador gorón. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, aññí zodi duniyair mazé honó uggúa maincóre hólil banaitam, hé mortaba híba loiyaré zodi táitam, Hozorot Abu Bokkororé aññí hólil banaitam. Lekin Allah tabaraka wa taala añáre hólil banaiyé. Yián Allaye mortaba diyé dé Rosul sallallahu alaihi wasallamoré. Tóile Ibrahim alaihissalamor hondilla monzilot? Hondilla Ibrahim? Kana ummah. Ya Allah. Ummah. Aró hondilla? Qanitan lillah. Beca beci ebadot wala. Beca beci sobor wala. Beca beci dawotolla kurbani wala. Beca beci maincólla rahámot wala. Ya Allah, Ibrahim alaihissalam ajib rahámot wala. Hétolla hoódde, hátta but fuza gorí dite racán hoódde, رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. Ó Allah re Allah, e but ókkole beca beci maincóre gumrait félai diyé. فمن تبعني, ze manúiccúaye añáre mani giyé, فإنه مني, manúic íba añár bútore. ومن عصاني, ze niki añár naformani gorér, añáre no maner, ze niki sóoda gorát táki fattór, فإنك غفور رحيم. Ó Allah, tuáñr rahámot beci farot, tuáñr guná maf gorá beci boro, yáni tuñí sailé maf gorí di faro. Hátta ítare edda, hondilla rahámot wala, dil wala dekkíl Ibrahim alaihissalam. Hátta fattór fuza gorédde, but fuza gorédde, ítar cán hoódde, ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Añára baáz musolman loi tiri tiri hoijjó óile motolob ki hoói? Allar laánot foró ken hoói ebbere. Musolman ite. Ettiri hoijjá, ettiri ektilaf. Héçe dhoóñr dhoóñr gail de félai. Hétolla Ibrahim alaihissalam beci boro mortoba wala nobi. أمة قانتا لله حنيفا. Hoódde Ibrahim Hanif. Hanafi mani, Hanif mani, ajib mani. Baáz maincé fuaindór uore ahyanan biccác gorí keéngorí féla. Hoódde añár fua háfez óigiyoi, añár fua moloi óigiyoi, Añár fua alem ói giyé, añár fuar fisali ar saá no foribó, har fuañti boiyér, hoçé zar, hontú aiyér, kiyólla? Fuaye añáre fuar fisali dóra foribó jonnot zaibálla. Hén hoói eri de féla. Ó bái, cóitan hoó de íba insánor fisali, fisali ile more fán. Moloi ói zele, háfez ói zele cóitan aró beci aiyé de, aró hoggúa cóitanor farailláttu aró hozzon aniyaré ane fuañti. Kiyólla? Itaré beci lage de hén hoiyaré. Ibrahim aláihissalam hoó de Hanif, Hanif mani zeén niki uggúa manúic, ekkán wakiya dina. Uggúa manúic áñçer de uzu, ar uggúa manúic zúfaiya sínare muúmikká gorí áñçer. Te sínare zúfaiyar áñçer de manúic íbaré ki hoó? Hanif. Hanif hoó de kiyólla? Hoó de íte muúmikká mayalan, muúmikká zúffa, muúmikká ekkána gorí zúffa. Tóile etolla bóli hoó de Hanif. Ekkán fissá di félaiye, ar mikká muúntu asé yíanor ikká zaf diyé. Hoó de Ibrahim aláihissalam endilla tákkil. Endilla tákkil mani áñça loi no, ibá áñçar uggúa súra diyé de. Zindigi kamil cóitan Ibrahim aláihissalamor fisali fisali táito sail. Dawotor mazé bol foitto sail, lekin eri de féla fissá diyaré Allar ikká muúm di muúm di táito. Hórafir intu, burar intu, círikor intu, boi tákon alcí gorar intu, firi ai, Allar ikká muúm di táito. Allaye hoó de tuáñra héndilla óiyo. Hórafittú fit loi félai, sína Allar ikká muúntu diyó. Tóile mail mayalan óiyo, Allar ikká fijja óiyo, Allar ikká muúm diya óiyo. Tóile ibáre hoó de Hanif. Hórafi, burai, círik beggún fissá félai Allar ikká muúm don. Añára ehón keéngorí? Nuáz dua beggún fissá félai duandarare muúm di. Kiyólla? Duandarattú thiañ tákile hái fariyum. Toi nuáz dua ín tók goi, hísabot bazile tók goi. Tóile ya subhanallah. Allah tabaraka wa taala tare hanifan. Duniyai, fura duniyai fissá Allah muúmikká. Ibrahim aláihissalam endilla tákkil. ولم يك من المشركين. Abadan, zindigir mazé Ibrahim aláihissalame círik no goré. La nobuwotor age, wala nobuwot baade, honó halotor mazé Ibrahim aláihissalamottu círik fa no za. Allaye kobá deriyan. شاكرا لأنعمه. Beca beci Allar cúkuriya goittó. Hondilla cúkuriya? Hoó de añí hokkán ni, an'um, an'um Arabir mazé hoó de ala wazni af'ul. Af'ul jam'u qilla. Hom gorí añí niyamot diyí de inor mazé beci cúkuriya goijjé Ibrahim aláihissalam. Te añáre tuáñre hodún niyamot diyé lá. Añára Allar hodún cúkuriya gorír. Hom niyamotot edún cúkuriya gorí giyé, añí tuñí edún niyamotot así, ki cúkuriya gorír? شاكرا لأنعمه اجتباه. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólor bútottu basi loiyé de bonda. وهداه إلى صراط مستقيم. Uzu rasta Allaye deháiye de. Manúic ibá cúru lóti fak. وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة. Duniyair mazé yó neki diyé añí. وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ahérator mazé yó manúic ibá kamiyab. Bal foóila manúic hoor finíbo de kiyamotor moidanor mazé Ibrahim aláihissalam. Kiyólla? Allaré hoói giyé de duniyait táite, ولا تخزني يوم يبعثون. Ó Allah, kiyamotor moidanor mazé añáre beezzot no goijjó. Hossú sára manúic, foóila manúic hoor finíbo de, أول من يكسى Ibrahim aláihissalam. Tóile subhanallah. Duniyait ó ahérat ó. Baade hoódde añárar nobire amor gorédde, ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Ibrahim alaihissalamor millator itteba goijjó. Tóile ya Allah, Ibrahim alaihissalamor fozilot dolil fúrai zaibo hálka kamila. Fottí din ekkán ekkán fozilot loi, ekkán ekkán kissá loi. Din yián zomai fán. Lianno ek dine no fúraibo Ibrahim alaihissalamor kissá. Tóile yá kissá kessú loi. Hondilla Ibrahim kessú loiyín, ar kessú háilla loiyín fozilot, háilla mane aiyédde haftat. Tóile yar baade kissá hodún loi. Kissá Ibrahim alaihissalamor kissá Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoto zagar mazé zikir goijjé. Hoto nobi ólor bútore 16 bosór, hom bosór nobuwot faiyé dé Ibrahim alaihissalam. Boc hoddúr nobuwot fadiyala? Hoto 16 bosór. Akser ulamaye Kuranor ayat uggwá loiyaré tofsir goré de íbar mazé hoó de Ibrahim alaihissalamor boc tákkil de 16 bosór. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل. Sóore bore añí Ibrahim alaihissalamore 6 mac dilam, nobuwot dilam. وكنا به عالمين. Ar uggwá nobi Yusuf alaihissalam ó sóore bore faiyé bóliyaré hodún maincór demakor mazé, zehénor mazé fa za, lekin buzá za de, wallahu a'lam, sóore bore nobuwot no fa. Kuwat foijjíl de nobuwot no fa. Kiyólla? Kuwattú Misirot giyé, Misirottu ziyólot giyé, hádda ziyólor mazé de nobuwot no fa. Kiyólla manúic duware dawot dedde keén hoiyére? Ze manúic duwaye háb diyan deikké, ítara háb din buzáito aiccé ar Yusuf alaihissalamore, Yusufe dawot hoçé der? Bafor dinor ikká dawot der. Tóile añí nobi óitam bóli añár dinor ikká dawot no ditam né? Añí edde musolman, añár bafor dinor mazé tuáñra yó iman ano. Tóile nobi honnúa? Yakub. Añí honó nobi no. Nobi óitam bóli hámaha añí nobi en hoitám. Hétolla Yusuf alaihissalame cóñço táite nobuwot faiyé de yían dahá no zar. Innama Ibrahim alaihissalamor yían sóiyi, wallahu a'lam. Allaye hoódde, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr ummotore, añár bonda ólore Ibrahim alaihissalamor kissá kessú buzó na. Hondilla Ibrahim? إنه كان صديقا. Hoódde Ibrahim siddik tákkil. Siddik mani ki? Nobi baade duniya yíanot mortoba haríyan boro, cóhidor mortoba boro, náki siddikor mortoba boro? Hár mortoba beci boro? Hon manúic beci mortoba wala? Hoódde siddik. Hétolla hoódde Allaye, والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم. Tóile siddik age zikir. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Siddikor zikir age. Hétolla hoódde Hozorot Abu Bakr Siddik. Siddik mani biccác endilla mortobat foóñson goi, ebadot endilla mortobat foóñson goi, Allaré saái saái ebadot goré fán eddur mortobat foóñson goi kuare. Zeéte mortoba yían lon no fa. Bicí uñsol mortoba yían. Tóile Ibrahim alaihissalam nobuwot faibar age ki tákkil? Hoódde siddik tákkil. Hé ebadotgar manúic tákkil. Ibrahim nadir. Oinno nobi ókkole ebadotor age Ibrahim alaihissalamor dilla halotor mazé no tákkil. Ibrahim alaihissalam ende ebadot faibar age, nobuwot faibar age ebadotgar manúic tákkil. Ilan siddik mortobat foóñsise, Allaye ador goré de. Ahiri mortobat insán foóñsi fare de. Nobi no de endilla, ende insán foóñsi fare de ahiri mortoba siddik. Uore uore, woli, cóhid, beggúnor uore Siddik. E Siddikor mazé foóñsi goi faijjé dé Ibrahim alaihissalam. Baade Allaye dedde nobuwot ki? Ebbe guragan nisorgan. صديقا نبيا. Rosul aiyé no, nabiya. Bas maincé añára dhoóñr dhoóñr ham gorér. Hítare cóñço sai dam dile ki hoó, añí ettór ham goijjí, añáre iín ki dóde? Tuñí zettór ham goijjó, tuáñre héttór dam didde óile ahérotolla kessú no rakí. Lekin tuáñre kessú didde kúci óibolla duniyair mazé. Kessú cis maccé en hoó didde. Te Allah tabaraka wa taalaye en ebadot wala manúic íbar nobuwot diyé dé ebbere nisor mortabagan nobuwa, nabiya. Zeén niki foóila insán tákkil diya mehénot gorí zail, ende aáidi insán, ehón nobuwot faiyér ar odode mehénot gorí giyé. Odode kaanna, foóila yó bidaya minas sifir, yá yó bidaya minas sifir. Cúru lóti cúru. Te nobuwotor mazé mehénot gorí aré mortaba arekká boitthe ki óiye, rosúl óiye. Héçe yó mehénot gorí aré mortaba arekká boçáiye, ahéri mortabat foóñsise goi honnán? Kholilur Rohman. Hétolla añára hoóide Ibrahim Kholil. Ibrahim Kholil sára maincé no tuaiyó. Tuailé yó Ibrahim ítar Abu Kholil buli hoi boi táke. Kiyólla? Kholil Ibrahim alaihissalam loi lage ói giyé dé tolla. Héndilla mehénot wala Ibrahim alaihissalam. Tayyib. Nobuwot Allah tabaraka wa taala di. Dawot hár loi cúru gorim? Háre tuaiyum age? Hoda age gór loi cúru gorim. Añár gór age sáf, baade fisór hoda fisí. Age gór loi cúru gorí. إنه كان صديقا نبيا. Bafore hoódde eddin, ó bazi, tui fottí din hoçé zode? Hoódde bútor eçé zai diri. Bút íba ítara ki banaiyé dé? Bút ítarar Ibrahim alaihissalam zimmadar. Ibrahimor alaihissalamor baf bút íbar zimmadar. Ibrahimor bafottú mone hoódde añí buró ói zairgói, yá fuaré théli di. Añí baade fuaye dóri fare fán ham yían. Hé acaye boóri fuaye hoódde bafore, ó bazi, añáttu bútor eçé zaito mone hoór, tuáñrare bút saibálla. Allah, bafe hoódde, abba, za, át tuli asman fai fani. Sai diya yían, ó fut zai faribi? Hoódde, no bazi, háli añí kessú hotá hoiyum. Hallói? Hoódde, íballói bút loiyaré. Híba tuáñra Hóda banaiyé dé no né? Ó, tui añí hotá hoitám mori. Ó fut, hotá hoilé añáre hobi dé. Kiyólla bazi? Tui mutarjim niki íbar, fattór íbar? Hoódde mutarjim dé no. Lekin íte hotá no fúne dé. Hotá añáre hoós. Añí yó zaiyóre ziyán gorá fori yían goijjúm. Te hotá no fúnile, ó bazi, añí indi icára gorí hoiyúm. Añí icárar hotá zanim. Icára gorí hoiyúm. Hoódde, ó fut, no deké yó endilla. La fúnai faribi, wala dehái faribi. Te hoódde añáttu lagilé keén óibo ela? Añáttu hámaha hajot lage. Hoódde añí gorí diyum ham yían. Ó bazi, añí sóida goillé fattórolla gorílam, kídmot goillé tuñí goríla. Yían to honó barabor óiye né? Hoódde, ó fut, iín endilla de añára bosótti endilla táki goi dé, iín bicí deri ham endilla. Toi ehón fuaye hotá yían loi bafore hoódde, إنه كان صديقا نبيا. Bafore hoódde, إذ قال لأبيه يا أبت. Abi, baf. Abati, ta yíane ki faida der? Ta ibá ki faida der? كأنه, eén hoiyé fán bafore, ó hoillar bazi. Ya Allah. Bafore zodi abi eén hoilé fuaye, bazi ador gorí ó hoillar bazi eén hoiyé dé óile forók. Hoillar siri fuare de félaibo, fut de félai, ki hoódde tui? يا أبت. Baf aiccé kinarer, ó fut, ki hobi dé? لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك منك شيئا. Ó bazi, zodi fattór íbaye laf fúni fare de óile, wala dekí fare de óile, wala honó faida di fare de óile, te taré fattór sóida ka gorá forer, ebadot ka gorá forer? Te nogorí boi táile te hoói nofaribó de noní. Yó zere gorá ka forer? Aññí nogorí boi táikki de óile, sóida nozai boi táikki de, híte añáre fiça di faribó né? Híte añáre sáza di faribó né? Híte hoói faribó né, hone ebadot gorér, hone ebadot nogorér? Toi ó bazi, thaim ín eçé fálai ká dór? Bal hotágan ke cúndor gorí hoiyé, ó bazi, hoillar bazi. Tóile yiánor mazé ekkán faida. Góre góre maincé dawot dite, maincór loi hoibó de hotá íba loi górot hoibó de íba loi bicí forok ói fore. Bahás maincé rastar maincóre honó hotá buzái di sailé bicí cúndor gorí buzá. Górot aile hou, hou, hou gorí hoi furai fela. Hoçé ki uzor di fán, górot góilte góilte larái. Sawán bafe ók, au fuaye ók, au báiye ók, au maye ók, bahás ahyanan góror mazé héndilla ó. Te rastar mazé héndilla cúndor gorí hoibe ze hotá yián, góror mazé arekka cúndor gorí hoi no faros né. Góror mazé aile hou, hou, hou goros. Tor bafor hók hoçé, maar hók hoçé, fuar hók hoçé, báiyor hók hoçé? Tóile yián óilde muhím jiddan. Ar insane maare bafore beci ador gorí za fore. Hozorot Talha, ajib kissa wallah. Hóde Mokka mazé zeéñtte niki maincé iman ainné, cúrur mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawotor cúrut, yaani takriban 5 bosór óiye dawot diyaré. Maincé fiça tiça hár, hoto zonottú hoto zonore maribólla azzu lager. Kiyólla ka, musolman óiye de ín din bodoli félai de tolla. Sáñte buri uggúa iye, hoicca fua uggúare hora bani aré dóijje thaner. Buri uggúa nize áñçi no farer. Hoicca fua uggúa dhuáñse dóri deikké, buri uggúa hora mari gola se maze át se mari horagán dóri deikké, át dóijje dóri horagán hoicca fua uggúa tolottú aijji deikké. Tóile bura maiyare áñçar. Maincé hoóde bura maiya fua íba honnúa? Hoóde fua íbar maa. Te fua íbaye uggúa tam maille maa hoçé zaibói, laçungot dile gúribo. Hoóde ítara dinor mazé hoóde bóle maa bafor ehsáni goríbolla, formandari goríbolla. Maattú azzu lagedé fuare hora mari rastar mazé áñçaibólla. Ói, ó maa, azzu lagedé né dór, loi za añáre. Tor din yián eri no diyum. Ya subhanallah, hondilla sura ekkán diye félla. Ajib sura. Maye bafe cirik goitte hoór, cirik no goríba. Lekin cirik no gorón mani falaiyóre de zate gune no. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Ótode maare bafore fúañti sai zaiba, zindigir mazé ehsáni gorí zaiba. Bal ya subhanallah. Allaye hoódde insánore, ó boni Adom, tuáñre wosiyot aññí gorí der. ووصينا الإنسان بوالديه. Maare ikká sai, maare hédmot no goris. Bafe añáre beci gura dade fali zaiye, beci duk gorí zaiye, añár bafe añár lai hoi bafore sai no zas. Maye añáre biya beccót beci duk gorí biyaiye, feçot loi beccót beci duk gorí feçot loiye, hén hoi bana maare no sas. Lekin maare bafore keén hoi sabi de? Añáre Allaye amor goijjé de maare bafore hédmot gorí zaibi Allah. Tóile yar baade maye gail dileyó, Allaye to no der gail yián, Allaye no amor goijjé de tuáñre. Hoódde Allaye añáre saiyóre maa bafor hédmot goris. Hítarare saiyóre no, hítara cúkuriya gorók goi, no gorók goi, zedhok goi, dua gorók goi, iín bad de féla. Lekin añáre saiyóre hédmot goris. Kiyólla wosiyot aññí goijjí de hétolla. ووصينا الإنسان. Tóile ehón bafore zettó niki yián hoiyé, bafottú hotá yián háitti. Tóile ó fut, tui honó kessú fúinnos niki añárar fattór ibár? Ehón to aññí juab di no fari de toré. Sóide yó kiyólla gorír hoi no fari. No fúne de yiáno ehón aijja báffi de. No deké de yiáno aijja báffi de. Iín age aññí kessú hoi no fari. Endilla táki aññí ehón mudir, aññí zimmadar, aññí nazer. Tóile ehón tui honó kessú fúinnos né? Hén hoi sual goijjé ar fuattú keén mouka óiye, fursa óiye. Hétolla daiman insane dhari gorr nizor hotá nize hoi féla no, kessú maincóttu thani thani hotá loi hínor mazé diya foré. Tóile bafe zedde niki en hoiyé, fuaye hoódde, يا أبت. Saiyó essát baade baade, ó bazi, hoillar bazi. Añára óile emmotto hoilé beci óiye. Abiya, yián beci óiye. Yar baade tuáñra en goijjó, tuáñra en goijjó, tuáñra añáre zaló de, tuáñra añáre maró de, tui kailla gail diyós añáre, foóro gail diyós añáre, tui añáre endilla hoiyós. Hoite hoite kartún bóri zagói ekkuwari. Kartún bóri baade gurfa bóri zagói. Jiranor górot bóri zagói, edún hotá hoi fela. Hotá hoi zodi zaga mara zaito, toban hotá to háwa uri zargói, zaga mara no zar. Hotá hoi zodi zaga mara zaito, bas fuaindor hotár zoriya, híte to nize baze gorí anot taini faitto, zaga mari zaito de, fure zaito de. Híte to taini faitto aré de. Subhanallah, ajib hotá bol hoi fela. Tóile hoódde ar motto, يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Enno hoóde ki, ó bazi, tuáñra cíkko din ki cíkko de? Tuáñra ki beggún zor? Tuáñra kessú no zano? Fonna añára foijjí de, tuáñra foijjó de. Ya Allah, héndilla gorom mazé no yala. Hono kitabot hoófan, au ciçit hoófan, Sura Maat Tahiyya. Sura Maat Tahiyya likká za beit. Fonna añáráre kiyólla diyé dé? Bafore ané, maáre ané. Tuáñra modorasar mazé añáráre kiyólla gola diyé dé? Ki kelas foribálla? Náki bozuri baccar mazé añárar fua fonna foijjé, eto kelas fonna foijjé, en hoibálla? Náki añára din cíkibálla? Besarar natiyan buro ói giyé goi, norom ói giyé goi. Fuar uottú mati no fare ar. Dilor mazé zohóm ai zagói. Zohóm ai zagói de honíkkare buzáiyo no fare. Buzáile motor fuainde hoóde tuáñra añárar bonnai gorór. Tóile ekkuware nofsiya biyaram ai zagói, foolor dhílla ói zagói. Te dhaktar hánat loi zaile, dhaktar hoóde kessú nai. Fuaye hoóde tuáñra añárar dhiyañgín beggún furai felodde. Maale bafore tuáñra bura biyarame faiyé de. Osol mazé tará nofsiya biyarame faiyé de. Dhaktore nofsiya biyarame keéngorí dóribo? Bafottú entú bái uçé fán lager, entú hoilla sisiya fán lager, hín kessú no ar, aciya gorí saiyén, kessú nai, tahlil gorí sai, beggún gom. Tui en dor fora ká fottí din, dor fora tor hotár zoriya. Tui dor fora fottí din. Hotá ine sel mare fán mare, tir mare fán mare, guli mare fán mare. Kiyal no goros, halot hondilla óde yián. Tóile ahyanan hodún cíz Sura Maat Tahiyya. Allah tabaraka wa taala hoódde tolla, añí fonna foijjí, en hoi fonnar gorom no dahá. Añí zainní en hoi zanar gorom no dahá. Bal bafore hoódde, إني قد جاءني, añár hañsé aiccé de, añí hono zai de no, añár hañsé aiccé de. Yar baade duniyair mazé honó uggúa bafor azzuk ki duniya yíanot. Uggúa bafe fuare modorasat golai diyé, kiyólla yían ekkán sual gorí saiyó bafe íbattú. Tuáñr fuare fonnát kiyólla golai diyó de? Bafe ki hoibó? Añár fua añáttu nora bála fán. Yían bafain beggúnor azzuk. Duniyair mazé honó uggúa manúice nizor fua añáttu nora, añár fua añáttu nora bála hoilé yían fosón no goré de hé manúic nái. Bafottú aró kúci lage. Añár fua añáttu nora bála hoilé alhamdulillah. Ki saáidde duniya yíanot yían saáidde re. Lekin eén hoilé ke folana tuáñttú nora bála eén hoilé beggúnor dile dhilla no. Hodúnor dilor mazé ki ai zagói, tita ai zagói. Kiyólla añáttu nora bála hoitó? Hodúne bála hoilé bála ar eén hoó. Lekin ar hodúnor dilor mazé zohóm tita ai zagói. Illa zodi fua bála hoilé mani za beggúne. Kúci lage aró. Hétolla hoódde fua Ibrahim aláihis salame, ó bazi, إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك. Ó bazi, añár hañsé hodún elóm aiccé de, ze elóm niki tuáñrar hañsé no aiyé. Tóile añí kessú cíz zainní, Allaye añáre zanaiyé. فاتبعني. Añár hotá mano na tuñí ekkána gorí. Añár hotá manilé añí tuáñre uzu rasta dahái di fariyum. Saiyó, hotá uwá hondilla gorí ainné. Uzu rasta dahái diya mani, dóro ehón, yián ede uwá keluwar batac. Eçé Mokkattú hodún fuain aiyé, misal hoóidde añí. Aiyóre fara fara beggún siní, zaga zuga ókkol siní, hotozon siní. Bafe honódin nuaiyé, bosór Mokka fori roiyé, eçé nuaiyé. Bafe zodi eén hoódde, "Lofut folanar egó sinón nen?" Ó ba, añí siní. Toi ai añár fúañti ai, en hoilé fua age age áñçi baforé gór dahái dile giyán aib óibo né? Bafe to gór yían no sinen, fara de yían no sinen, fua aiyóre rasta sinen, toi fua aiyóre zodi rasta dahái dile yían honó aib óibo né? Kiyólla aib óibo, yían hídmot no óibo aró. Yá yó en hoódde, فاتبعني, aññí age siní félaiyí ó bazi. Toi tuñí añár hotá gán manilé aññí tuáñre foóñsai di fariyum rastat. فاتبعني أهدك صراطا سويا. Saiyó, aijjó gujjat no liza, aijjó muda maijja hotát no liza, aijjó foóñsai no de jonnot, Allah en hoi foóñsai no de. Ki hoiyé de? Aññí uzu rasta dahái dim en hoiyé de. Behasura rastat mara uzu gán dahái dim en hoiyé de. Foóñsai dim en hoiyé de. Aste aste ahore. Aste aste aile cúndor ó tortib. Direct aladul jonnotor rasta, Allar rasta en hoilé bafottú emkin uçí zaibo ekkuare. Hétolla yíanottú arekkán faida loi. Báz góror mazé zodi bafainde cúça há de óile, au cáraf há de óile, fuaye baf ibáre keéngorí nosiyot dibo? Direct zodi aladul bafolla bazi giyé dile, bafe 20 bosór hái aiccé de cúça, 30 bosór hái aiccé de cúça, tui ek dine cúçaye bon gorí faribi né? Bal yumkin tor rag, tor uore rag gorí aré cúça agor dine mo uggúa háli hon cúça fakit hái furai félaibo. Kiyólla rag gorí aré uar uore. Hétolla aste aste, aste aste, aste aste cis fosón, aste aste cise ham de. فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Ayot ibáye foóila ibár boyan der. Aste aste hodin. Dóro ekzonor góror mazé burai maliyan. Híte nosiyot de de hodé aste aste. Aijja 5 bosór ói giyé goi, aijja gujjar hotá no hoó. Aste aste. Tor aste in furaibo hoódde. Tui endilla aste goi giyós goi. Hén gali aste goi giyós goi. Aste aste manin. 5 bosór, 10 bosór aijja foóñsi no fare de, héndilla aste no. Lekin aste ain tortib gorí baade aiyon, tortib gorí baade aiyon. Zaga sai hái maron, zaga sai hái maron, sai zaga no mana. Hóde bafore, ó bazi re bazi, لا تعبد الشيطان. Cóitanore sóitan no goijjó. Yíanor mazé uggúa kimoitta sual. Bafe cóitanore sóida goijjíl né? Keén hoó onora? Kuranor mazé cúru lóti ahéri fán aníle, Ibrahim aláihis salamor bafe cóitanore sóida goijjé de, ebadot goijjé de, endilla uggúa ayat aní faribá né? Fuaye kiyólla direct zaiyóre لا تعبد الشيطان hoór? Bafe to sóida goillé fattór goijjé. Hétolla ó bái, enol ó murobbi ól, en no hoiyé de, thanir, cúñça thanir, cóitanor ki de hoól? Filim sailé aññí sair, cóitanor ki de hoól? Hórafi goillé, burai goillé, zena goillé, aññí gorír, cóitane kiyá goráito añáre? Cóitanor ká ebadot óito, en no hoiyó. Cóitan Allah. Allah tabaraka wa taalar rasta uzu, jonnotor rasta. Cóitane behasura gorí der, cóitanor ín mani zon, yáni taré ebadot gorí zon. Zendilla Allar ín mani zon, Allaré ebadot gorí zon. Buijjó né? Hétolla cóitanor hotá mani zon, gujja ki, taré ebadot gorí zon. Cóitane añáre sóidagar no hoibó, ar zonore sóidagar hoibó de. Añáre mani zaen no hoibó, ar zonore arekkán yá mozar cis gorí zaen hoibó de. Tóile gujja ki, asas ki, kimot ki, mani ki, hoilla ki, hítare ebadot goron. Tar hotá manon, taré ebadot goron. Taré fuza goron. Hétolla hoódde direct. لا تعبد الشيطان. Kiyamotor moidanot Allaye hoibó de, ó manúic ól, ze niki zaré fuza gorí de duniyait, tar fisali dóro. Ya Allah. يوم يدعى. Hé din, كل أناس بإمامهم. Tarár beggúnor imam bonibo ekzon ekzon. Ze fattór fuza goitté beggún fattór fisali. Ze cóitani zendilla beggún fisali. Ze cóitanor hotá loiyaré háu háu goijjé tará beggún cóitanor fisali. Cóitane hoibó de edin, "Wa subura." Yáni, ó halaki, ó zoncói. Tóile cóitane halaki, ó Allah, endilla keén goillám, eén keén goillám, eén hoilé, ítara dóri ói zaibói. Añárar imame eén ki hoór, tará yó misale hoó cúru goríbo. Ó halaki, ó do halaki, eén hoilé, Allaye hoibó de, "La tad'ul yawma suburan wahida, wad'u suburan kasira." Aijja halaki moto no maiggó, há de maiggó. Ói aijja halaki din. Baz maincóre eén hoilé, ó bái, tuáñr bútore hodún hásilot faa zar. Hoda bicí no maiddó, iman eçíya. Toi bái, dari raikkó né hoilé, tuáñre ki bái hoó? Ó bái, cúñça no háiyo na, tuáñre ki bái? Iman eçé. E kiyamotor moidanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore lot failé, nobiye sual goillé, "Tuñí to añár ummot kuwá laila? Añár ummotor alamot hoçé, iman eçé?" Eén hoi faribá né edin? Keén hoó? Iman eçé, dari hoçé, darir honó elakot nái, iman eçé, eén hoi faribá né? Cúñça ká háiyo, tuáñrare ki bái iman eçé, eén hoi faribá né? Yián ekkán sual nizore nize gorí sai na. Bal subhanallah, hodún bái indi cúñça thanile háile ar hodún bái indi cúñça no háile tará sai táke mana ká no goró hoi no fari. Mana no goró de cúñça ar zon dáke boór idar nuksani hát de idattún no boro. Kiyólla hoi faro né? Kiyólla boro de? Cúñça thane de yián to haram ói de, hóraf ó. Lekin ite thani bair gorí der, hú gorí urai der. No der? Te ar zone asé de ki gorér de ala? Añí arekkána bútore zai hoi na buzá fan. Hodún maincé garir tel bodolito za. Noiya diyo tel añára ibá hoó, tel furannín loi félaiyé, alok gorí ijje. Fura tel alok gorí ijje, boncari wala inottú faida faban, ar hodún noiya boijje. Furan tel, fujja tel, iín ar hodún maincé loi za, mojburan foijjan hoiyér. Toi cúñça thane di de noiya dúa golaiyé, nelaiyé de ki nelaiyé? Furannín ne nela, toi furan ki tui thanot do no ela? Óine? Toi tor garir mazé furan tel nelaiyé de ar zone tel bodoilla ín boribi né? Foran zailé no boribi. Kiyólla ar zone garit tel hodún añár garit bori, nací dibo añár garit da. Toi yián ki? Sina yián ki? Fecca ín ki? Bal wallahi ajaib. Ajaib den, guccá no óile hoi fari diri. Incállah guccá no óiba. Agoloti bira no forer na ekkán gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, mutakabbir tukabburi goróinna jonnot góli no faribó. Egana guccí loi nomaz foinna jonnot góli no faribó. Ulama ókkole hádis ibáre tofsir gorér. Hoódde ek maáni hádis ibár, jonnotor modde foóila manúic gólibó de, dafa gólibó de, inor fúañti góli no faribó, inor baade góli faribó. Ibá ek maáni. Ar ek maáni hoódde abadan góli no faribó, belkúl góli no faribó, jonnot ítalla total háram. Hátta zodi kolma foijjé de óile ítalla jonnot ítalla háram. Kiyólla? Hoódde zodi eén hoiyé de óile, keén hoiyé de óile? Hoó bái, tui goródde ham yían háram, hoçé háram no, yían hálal. Allaye háram goijjé cizoré zodi hálal goijjé de óile, manúic íbaye keén goijjé? Allar córiyotoré bodoillé. Córiyot bodoillé de ítalla jonnot háram. Tóile cúñça háram náki hálal? Keén hoó bái, ene no murobbi ól? Cúñça háram né hálal? Te hodún zodi bola zodi hálal hoódde óile, keén óibo ela? Dolile hoóde, Kuran boijja dolile hoóde, cúñça hoóde cis yían háram. Te hálal hoóde óile, añí bicí no zai kiyólla cúñçar moudu no de talla. Lakin añárar e moudu ottá ki? Ya abati la ta'budish shaitan. Cóitanor sóida no goijjó, fuza no goijjó. Kiyólla cóitan keén de? Innash shaitana kana lirrahmani asiya. Asi, asi. Ki forók? Asiya no hoói, asiya ká hoiyé? Asi mani no manoinna. Asiya mani no manoinna, yián ki óigiyoi? Feca óigiyoi. Hálas, no manoin yián hásilot, no manoin yián tobiyot, no manoin yián fitrot, yián feca, yián ham. No mana baade ulda baade honódin uzu ái no faribo, ulda yián ítalla uzu óigiyoi. Hoto manúic ól mosjidor mazé nomás foitto aite hoilé beci beci 5 minit, 10 minit, en boro ói zagói. Bainama ide rastar mazé gat kura dile adá gonta gat kuri faribó. Honó ham dile yián ide la asan. Bal wallahi min a'jab al ajab, Allah maf gorok. Baz báiyain ól, eçé asé náki nái hoi no fari, toóu ende hoidde riya. Hamot hoibe azan dile duan nan bon gorí, sabi wala átor mazé fakkara fakkara zaki. Entu zargói, entu no aitár goi, fara turi ekka tu ekka zargói, entu ekka zargói. Enen goitte goitte mosjidor azan nomás furaile aiyóre duan kúille matto. Tóile tui de óliyo no óliyo yot. Nomás san kiyólla no foródde? Cóitanor ebadot gorí giyós náki no zos? Giyós ni? Allar ebadot óiye de mosjidor mazé Allare manon nan. Cóitanor ebadot óiye de Allar amor ganor hélaf goron. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Cóitan asi, asi mani no manon, no mane de uldha yián, hásilot ói zon goi, feca ói zon goi, fitrot ói zon goi. Hare no manon? Yián ar uggwá sual. Allah tabaraka wa taalar asóli nam, uzu nam Allah. Yián no ni? La ilaha illar Rahman ne náki la ilaha illallah? Allah no ni? Allah yián foila. Toi yián no hoi babolla foila hotá hoódde eçé. إن الشيطان كان للرحمن. Aijjó Allar hotá no hoó. Lirrahman ka hoiyé, lillah ka no hoó. Yián bafore deháibolla, añárar Allah rahámot wala Allah. Rahámotor alamot ki? Bútore sóoda goródde Allah sailé lula gorí félai farer, toóu fursot de. Burai gorédde, hórafi gorédde, zena gorédde, Allah sailé ar théni tiya gorí félai fare yót. Lekin Allar rahámot beci boro. Allaye toóu bonda aibó hoi fursot de. Te Allah rahámot wala, Allar añára zodi bonda ói loiyé de óile, añárattú kessú rahámot táa foré, macállah. Kessú manúic egana ólolla rahámot táa foré. Kessú bálai manúicolla rahámot táa foré. Kessú hórafi gorédde manúicolla rahámot táa foré. Tarálla ratiya dua gorá foré, nuwazor fisali fisali dua gorá foré. Taráre dawot diya foré, nosiyot gorá foré. Taráre kessú adoró dahá foré. Bal hoziya didi, maramari didi no. Rahman. Hétolla hoóde, "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Hoóde zobinor mazé asé de ínoré tuáñra rahámot goró, asmanot asé de íbaye tuáñra rahámot gorí zaibó. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Bafe aijjó fúner. Aijjó hoillar hotá, gujjar hotá no. يا أبت, ya bútore aiyér. إني أخاف، يا أبت إني أخاف أن يمسك. Ó bazi re bazi, añáttu becá beci dhor lagedde. Añí tuáñre beci ador gorí. Tuáñr ikká ze honíkiye suk di saiyé de óile, lal gorí suk di saiyé de óile, suk ibá haçi félaiyum añí. Tuáñre honíkiye gail diyé de óile, ziliyan haçi félaiyum. Hé ador jabab. Lekin Allar gozob aiccé de óile, añí azab ibá keéngorí tuli di félaiyum. إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. Allah rahámot wala Allah. Lekin rahámot mani sáza no de endilla no. Allaye rahámot ó de, ador ó gore, fursot ó de, lekin dóille doromoro dore. إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Tuñí cóitan loi fíçe ói zaiba goi. Ó bazi, bút ibá eri di félo. Allah naraz. E bút fuza goronor mazé. Allaré razi goró, bútore bair gorí di félo. Te bafe ót faiyé hon fuaye ki hoódde yián. Hotá haçi féli. Ar hotá no de. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. Fuaye hoilé de, "Ó bazi, ó hoillar bazi, ó bazi re bazi." Bafe hoó de, "E Ibrahim," añára hoibi né, "E Ibrahim, ki hoór de tui? Añí baf, tui aijjó gura fua, hailla binnar fua. أراغب أنت عن آلهتي؟" Bafe, "آلهتنا" de no hoó. Añárar but, farailla but no hoó. Hoó de añár but, añár Hóda, añár Rob. Híbare no manó de tui? Ya Allah, butolla kurbani di félar de. Añára Allalla kurbani di no fari. Butolla kurbani di félai de, fuare góttu bair gorí di félai. Héndilla zodi fuain hórafi goijjé de óile, Allalla kurbani gorí de fuain ibare bair gorí di félai né. Allalla kurbani diyé de, yattún aró boro boro óna foribó né. Butolla kurbani, ajib kurbani. أراغب عن آلهتي يا إبراهيم. Ya Ibrahim, añár butore bad diyaré, tok de añár ikká abi añár rot fori zargói, añár boc fori zargói, tor ikká sári de acá gorí roiyí de. Eçé añár edde matá loi zargói de, añár eto bosór hidmot ín beggún cancel ói zagói bal. لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. لئن لم تنته لأرجمنك. Subhanallah. Fuaye hoiyé de, inor mazé bafottú hoibálla honó juab nái. Fuaye tortibor sáte hoiyé. Bafe honó golot dóri no farer, honó céro no far, honó rasta no far. Sirif ki hoiyé de, gali yián zodi bon no goró de óile, ó Ibrahim, hotá iín zodi no tiya goró de óile, walla fattór mari mari félaiyum tore añí. Tor dilla fuain no lage. Añára hoi de no endilla. Tore añí ator faliyum, atten bái félaiyum, to behasóra no goris. لئن لم تنته لأرجمنك. Bái diyum ekkuare. واهجرني مليا. Nel añár góttu. Tor dilla fuain añár góror mazé hána honó hók nái. واهجرني مليا. Ya Allah. 16 bosóijja fua. Duniyadari honó e zobanar duniyadari dilla no. E zobanar góttu nela dile kúci óibo, cúkran hoibo. Allah, atsá suma dibo, atsá suma dibo. Kiyólla? Hurriya, hó, hó, agagura, rasta agagura, duniyadari beggún kúla en hoibo. Kúci óibo, wallahi, tuáñr dilla baf, tuñí ezzon asó de duniyanot, hone ki nai en hoibo. En cúndor gorí hotá hoilam, bafe zodi añáre zojjara góttu nela der, añáre gail diyaré. Tor loke nobi ala. Age Ibrahim aláihis salamor hotá hoibar age sai, في بيتنا مراهق. Hén hoi uggwá kissá banai na. Añárar górot uggwá murahék zobanar fua asé. Murahék mani 15 bosór loi 25 bosór. Murahék hoóde giyólla maa bafore óram gorí féla de. 15 bosór loi fua íba lorasora goré ekkána. Toban 15 bosór loi 25 bosór mani age dekkíl de. Ehón 40 bosór baade murahék ói giyé, kiyólla sádi lagai farer, internet lagai farer, jawalor mazé hoto dhilla dekér, hoto manúic hoiccá ói zargói buró ói baade. Manúic guccá no óiyo na murobbi ól. Hodún farat fa zai de, eçé fa no zai, eçé ar gom, macállah, tayyibin. Ín ar hodún farat fa giyé de. Hoto manúic ól ahéri ar dhilla ói zagói. Te Allah tabaraka wa taala maf gorók. Cóitan óle hoto dhilla gorí hórafi ól hoçé hoçé foóñsai felar. Tóile en gura lo gorom der boc, lekin hondilla hékmot wala fua, hondilla hékmot wala nobi, hondilla hékmot wala manúic. Tóile bafe zojjara nela derar hoóde, قال سلام عليك. Nela dile añára keén hoiyum? Gór háli ká tuáñr niki? Añí ham no gorí eçé. Añí bout goijjí. Lakin hoóde hondilla, سلام عليك. Ó bazi, añáttu yián tuñí aman lo. Añár torfóttu tuáñr hañsé honó aziyot, honó hórafi, honó duk foóñsi no faribó. Salamote salamot. سلام عليكم mani salam di dairek hoóde no. سلام عليك. Ói, tuñí añár baf. Tuñí ziyán hoitó saó yían añáre hoi faribá. Zendilla hoitó mone hoó endilla hoi faribá. Marileyó faribá, dórileyó faribá. Lekin añí tuáñre honó kessú no hoiyúm. سلام عليك. Amane aman. Yar baade aró ki hoór? سأستغفر لك ربي. Tuáñlla añí Allattú guná maf saiyúm. Tuáñr gunágin Allaye maf gorí de fán añí Allattú saiyúm. Kiyólla Allah hondilla? إنه كان بي حفيا. Allah tabaraka wa taalaye añáre becá beci ador goré. Ya Allah. Allaye añár dua kobul goré. Daiman insane dua magibar cómot de héndilla dile dua maiggo. Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá hádis riwayat gorédde, Allar torfóttu riwayat gorédde, íbar hoóde hádis kudsi. Yani mani Allar, lofzo Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Direct Allah tabaraka wa taala mani Rosul sallallahu alaihi wasallamor dil mubarakot lamai de, nobi boyan gorédde, Allaye hoódde, أنا عند ظن عبدي بي. Hoóde añár bondaye dua magibar cómot añár uore zendilla guman goré, añí endilla. Honó dibo né náki no dibo hoi no fari, magi sai na, ítara no de. Zene ki endilla Ibrahim aláihis salame hoi zan, إنه كان بي حفيا. Añáre beci ador goré, añár duare mani za, añí tuáñlla dua magiyum. Bafe to góttu neelai der. Aijjó asón ni, ót neelso na. Te bafore hoódde, وأعتزلكم. Ken وأعتزلكم? Bafe hoódde واهجرني. Fuaye hoódde وأعتزلكم. Hijra loi de i'tizal loi ki forak? Baaz maincé i'tizal hoilé alatul diyan hoçé za, i'tizal, gari tari fa, bout kessú fa. Lekin i'tizal hatta zehen eçe zale da. I'tizal de féla dite, beri de féla ne náki amotto mudir tudir boniyaré ai zagói. Ham goríbolla honó rasta loiyaré ai zagói. I'tizal de dite amotto aiyér, hijrot gorí dite ar no aiyér. Tuáñra Bormat hijrot ói Mokka Córif aiccó, yá zai faron né Bormat? Hajar tamam. Tóile bafe hoódde bilkul bair ói zagói. Fuaye hoódde i'tizal diyum de. Yani amotto aiccúm de. وأعتزلكم. Ói bafe duñrai de, añí zargói, lekin añí aiccúm de. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله. Tuáñra but fuza goró de, iín eri de félaiyum, tuáñra dawot diya eri de félaiyum, ittar hoddin baade aiccúm. Bafore kessú fursot do na, niyaic félati no dile musibot no ni. Aijja hodún hoi giyé goi, bafottú guccá uiththé aró hodún hoibo, guccá uiththé aró hodún hoibo, niyaic félati do na manúic ibare. Hoiyé de hotá inde bafot na, fursot do na, amotto aiccó na. Ek din baade, dui din baade fursot do, bafot kessú. Wara uri, wara uri hoi zaile besara niyaic de félai no faribo. Ulda guáñra gorí boi táibo. Etolla hoódde, وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فجمع بين الطمع وبين الخوف، بين الرجاء وبين الخوف. Foila ayotor mazé hoiyé de, añár Allah añáre ador goré, dua mani za. Ehón hoódde añáttu dhor lager, Allaye añár duare kobul no goillé ká. Tóile din yián raká foré, acá yó raká foré, dhor ó raká foré. Direct añár dua hámaha kobul goríbo no. Direct añár duare bilkul rod goríbo endilla no. Lekin bec ummit rakíba de añár duare Allaye kobul goríbo, incá Allah. Lekin héçe dhor ó rakíba. Dhor yián raká foredde kiyólla? Yián no táile tuñí ar dhilla ói zaiba goi de hétolla. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم. Toban فلما اعتزلهم or age ar hodún waqaya asé. Entú neeli, toban kissá ibá mukhtasari, eddúr baade. Entú neeli añárattú areggúa surat aá forer, Suratul Anbiya mazé. Neeli amotto ziyót foóñsa ga foribó. Te neeli foóñsite fursot loi na, thaim zaite niki zargói. Aidde haftar mazé Allah tabaraka wa taala toufik dile, incá Allah. Hozorot Ibrahim aláihis salame neeliyóre aiyédde kiyólla, neeli farailla ólore dawot di. Farailla ólore dawot dile bafe ahér uçí zagói. Dóri fuare oinot mela mari. óinor ahwal in Allaye toufik dile incállah aidde haftar mazé loiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.